Tsopano tikupatsirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero. Boni Kalindotu atambako zokhudzana ndi ma president a dziko lino amene anayamba kuyambira Kamuzu Banda, Akili Muzi, Bingu Mutharika, Joyce Banda komanso Peter Mutharika kufikiratu Achakwera. Ndipo wayerekeza ma president amene wanda Achakwera kuti iya ndithu zikuoneka ngati sizikuyenda akuti chani Boni Kalindo. Lero ndisanayambe kung'alula nthawi zonse ine ndimayang'ana kapena ndimatenga zimene Amalawi andituma kuti ndiyalankhulire. Uthenga wanga wa lero ndisanayambe kung'alula poyimirira Amalawi amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana mu dziko limene kalekale lero linkayenda bwino, koma lero dziko ili lili m'manja mwa Satana amene akungoyang'ana za iwo. Uthenga wanga woyamba ukupita kwa inu a TNM komanso a Airtel. Amalawi akunena kuti ngati mwatopa mukuyenera munyamule katundu wanu muzipita m'makwanu, chifukwa ma services anu masiku ano sali bwino. Bando imene ukayika mu foni ikungokhalamo 2 minutes yatha. Chikhaleni chozonsezo zikudula, mwakwezanso mitengo yanu mosayang'anira munthu wosauka. Choncho Amalawi ambiri akuzunzika kuti apeze network komanso kuti ayimbirane ndi azinzawo kuli ma drop calls ambiri. Ichi ndi chilungamo chake. Choncho inu akuluakulu a TNM komanso Airtel Amalawi akunena kuti ngati mwatopa mukungoyenera kuti munyamulepo katundu wanu muzipita. Mwinaso kubwere kampani ina imene ingakhale ndi welfare ya Amalawi kusiyana ndi zanuzi, chifukwa network yanu ikuvuta, zinthu zanu zikudula, mayunisi akudula, makozi satheka kuyikamo mayunisi yo pang'onong'ono athamo. Network ikuvuta kopsa. Nde Amalawi akunena kuti iwo atopa nanu. Ngati mwatopa nanunso munyamuke muzipita monga mmene atopera aboma. Komanso inu amakra zikuoneka ngati ntchito yanu mwayiwala, mwalowa ndale sopano malama kuti muzichita regret ma company ngati amene wa ATNM komanso wa Airtel muli vyende kutanganidwa ndi ndale. Mwatanganidwa pakali panomba kuonesesa kuti kodi zama hacking muziyendesa bwanji. Choncho Amalawi ndi okwiya kwambiri ni makampani ATNM komanso Airtel because ma services yanu ali very very poor. President Chakwera alandire uthenga umama pano, ndipo ndi uthenga wopanda chigamba ukuchokera kwa Amalawi. Ine ngati inenso president wa Amalawi ndimangoyima pa chilungamo, sindimaopa wina aliyense, chifukwa chilungamo ndiye ndichofunikira kwambiri. Bwana iyi yakuchikangawa ya ndege komanso ya Leki Malawi iyi, Amalawi akudikira mwachidwi ndipo akufuna marizasi. Izi zomanena kuti mukufuna kuti anthu asiye kulankhula za ndege imeneyo ndiyosagwira, chifukwa ndege singakhale investigation kapena kuchita investigate kapena kuyika commission of inquiry popanda black box. Mukuyenera muziganizire mofasa kwambiri. Choncho anthu anu amene mukuwatuma inu kumakanena kuti anthu tikuyenera timpepese Chakwera chifukwa anthu anamutukwana amutchula mayina, imeneyo ndiyosagwira. Ikanakhala kuti mukuyendesa kampani ya nyumba mwanu zinali zogwira, koma ili ndi ziko, and you as a president you need to be responsible enough, you need to be careful, chifukwa mukuyendesa londi ziko, simukuyendesa kitchen kapena chipinda cha kunyumba kwanu. Mukusogolera anthu ziko lonse from Sanje to Chitipa. Choncho iyo manena kuti simukufuna anthu kuti azilankhula za ndege, azilankhula za ngozi. Report latuluka, report lake this report has got a lot of shortfalls and has got a lot to be desired. Choncho musakhale ngati mufuna muziopseza anthu muziko la democracy. Aliko ena ndithu amantha, koma alikonso ena ngati ineyo sitimapanga mantha iyayi. Ngati anthu amakunyengerera ndi bwana osamakuuza ni chilungamo, amenewo akhale amenewo, chifukwa ngati kuli munthutu amene watoledwa muno Malawi onamizidwa ndipo iyeyo amakondwera akamanamizidwa, ndi president Chakweratu.
muli ndi ma advisors anu ofoira kwambiri makape amene samayima pa chilungamo, chifukwa ma advisors anu akati azikuuzani zimene zili kuziko uko tikunena pano mwina mutachita resign. Anthu ndi okwiya kwambiri nanu bwana. Ichi ndiye chilungamo chake. Kaya muopseza anthu, kaya mmanga anthu, kaya mutumiza anthu kuti azikapha anthu, kaya kubwera alendo ochokera ku Rwanda. Mwachisanzo ine ndiye ndililede kale, koma kuti ndisiye kunena chilungamo chifukwa choti ndiopa kumangidwa iyayi ndiphedwa iyo imene sinkhani yachimwene. Munthu aliyense analengedwa kamozi ndiponso azafa kamozi. Kaufa chaka chino, kauzafa chaka chamawa, kauzafa patapita zaka 50, koma kufa ndi kufa basi. Choncho iwenso amene ukumukonzera nzako imfa nawenso uzafa. Akanakhala kuti pali windo ina yake imene imatheka kuti munthu asamafe azikagula moyo, ndiye kuti ambiri inu muli moyo, makamaka inu amboma amene Mungu oba makobiri anu muli miyoyotu, muli miyoyo yanu ili yambiri. Ife anthu osauka tikungofa. Choncho ndikufuna ndikuuzeni bwana, iyi yachikangayi muyinyamule bwinobwino ya ndege, chifukwa amene anafa aja ndi anthu, ndipo kwa iniyo zikuphweka chifukwa amene ajasiya abale anu, koma kwa azibale awo imene ija ni nkhani yomvetsa chisoni, nkhani ya sensitive, nkhani imene anthu akufuna mayankho, koma mayankho sakubwera. So mmene mmalandira ripoti lija kuchokera kwa mamafias anzanu, ndikumanena kuti ndikufuna kuti anthu asiye kulankhula za ndege, ripoti latuluka ndipo anthu akhutisidwe. Wakhutisidwa ndani? Nkutheka kuti inu ku MCP ko ndi anthu anu mwakhutisidwa, koma Malawi ambiri ndife anthu okwiya kwambiri, chifukwa up to now Minister of Information adanena kunena kuti tachita secure transponder komanso black box. Zimene zijazo letaoni zinasinthidwa mutachita edit ripoti la ku Germany ndikunena kuti black box yasowa. Ifetu sizisiru Amalawi simakapei. Amalawi itu anapita kosonawo ku sukulu imene munapita mwinasenu munangupita ya ubusa, koma ena anapita masukulu eni tinaphunzira timaziwa. Amalawi ife simungatipusise ayi. Ndipo ine ndikanakhala mmodzi wa ma commissioners ndikanakhala wovuta kwambiri, chifukwa ndikanangoyitana iwe tanena iwe, kodi ndege imene inamenya phiri ndiiti? Iwe unauza anthu kunena kuti ndege inamenya phiri. Tanena chilungamo, kunena kumuza kuti lowa umu. Iwe unanena kuti black box inapezeka ndi transponder. Zimene umanena zija amakuuza ni ndani? Imakuna lowa umu. Iwe unanena kunena kuti ndege inafika ku Mzuzu airport ndipo inabwezedwa. Apa airport control anamuuza pilot kuti bwerera, ndipo mu report lija mukunena kuti munalibemo mundege muja zolankhulirana ma communication device. Zimene ziyama kuuza ndani? Kundiyankha mwa uchisiru ndikanangonena kuti lowa umu. Ine ndikanakhala commissioner wovuta kwambiri, chifukwa sinimafuna eneza chibwana. Choncho ripoti lilatuluka lini ma shortfalls, ma gray areas. Amalawi adakalibe ndi mafunso akufunafuna maansala. Ndiye inu ngati president musakhale pasogolo ndikumakanena kuti ndikufuna anthu asiye kulankhula za ndege. Ripoti latuluka ndipo anthu akhutisidwe, zangozi ziyiwalike. Palibe zimenezo, palibe ati ayiwale. Zimene zijazo anthu akuzifunafunabe, chifukwa abale awo anthu amene ajawo azikuwapweteka pakana lero, azikazi awo, azimuna awo, ana awo adakalibe ndi mafunso. So ziko linolo ndila democracy, ziko linolo sila one party system, ziko linolo sila MCP ndila Malawi. Palibe yoopsezana bwana, imeneyo nde sigwira. Olomutapanga ma program ochuluka pa MBC ndi anthu ena ake opanda ntchito, akuluakulu okuti analuza kala, alibe china chilichonse. Mutapanga ma program amene okuti anthu muchite convince ya Malawi sizingatheke. Makapena aja akhuta ndalama zawo uko, ndikumanena kuti anthu amupepese muye ni chakwera, ndipo ine ndikupepesa mmalo mwa Malawi
malawi yonse kumpepesa chakwera utalandira ndalama zakoko iwe kape kwambiri. Dziko lake silinolo ndipo sizingatheke kuti wina chakati opseze ife. Choncho iniyo mukungoyenera mpange needful. Zija mukanena kuti ndege inafika kujeni kunzuzi zija muuzane kuti kodi zimezi ankatiuza uja ni ndani, mumfuse kuti ni ndani. Ndipo by today tinayenera tione ma arrests a anthu chifukwa ripoti ja limene latulukira ndi zimene kanenedwa nthawi imeneyo ndi zinthu ziwiri zosiyana. Choncho palibe zoopsezana bwana. Even iso iyi ya Lake Malawi imene palibe zokambirana chifukwa tu ilitu ndi ziko tu, si chalichi cha assemblies, ili ndi ziko. Ndipo mbuyomu kuchokera 1890 kuchokera ku Geneva Conference kumene anthu anakambiranapo za malire a Malawi ndi Tanzania. Imene iyi ndi history. Ndipo mukapita mu archive ma president onse ambuyo mukuphatikizapo Kamuzu, Bingwa Mutharika, Joyce Banda. Nzimayitu anakwanisa Joyce Banda kulimbana ndi Tanzania pakana a Tanzania anaopa. Joyce Banda anayitengera nkhani imene iyi ku koti ndipo anaopa. Bakiri Muluzi nkati ndiye inu mamuna even Peter Mutharika nkhani imene iyi analimbana nayo. Choncho zikamveka kuti inu mwagulisa nyanja ndipo zinamveka kuti mwagulisa kanyanja kathu ndi mafuta mwasinthanisa. Ndi paja mmaona Tanzania akumanga poti, paja mmaona Tanzania akuyendesa maboti yawo mene muja ankhondo kumapanga display. Kukoka legeni kunakuvutani kuyang'anira movie oyang'anira sumachedwa kulowa maso ndelero tumuvu uja walowa maso. A Tanzania atenga nyanja imene mu history ndi nyanja ya Malawi. Ngakhale olo president wanu oyamba wa MCP kumeneko Kamuzu adakana ndipo adalusa kwambiri nkhani ya nyanja. Choncho iyi si nkhani ya ndale, si nkhani yokambirana, ndi nkhani yokuti tikufuna tionese umwini wa ziko wa nyanja ya Malawi. Sovereignty. Palibe zokambirana. This is a sovereign state. Sovereign state. Aliyense akuziwa bwinobwino kunena kuti nyanja imene ijayo ndi ya ziko la Malawi. Ndipo palibe zokambirana. Choncho Amalawi akuchera ndi chidwi, akudikira ndi chidwi kuti amve kuti inuyo mulankhulapo chani. Chifukwa tikanakhala kuti tili ndi president weniweni amene ndi ali ndi welfare, amene ndi analumbira to protect this country, lero atapanga netu press conference koma kuli as usual kusonza kuti pali china chake chavuta. Kaya mukuopa kapena nkhondo, mukuyeni adi muiope nanga inu nkhondoyo muzikayamenya anzanuyo ni malegeni. Chimene mukuziwa inu ndi kuba basi. Olo helicopter mulibe, ma jet fighters mulibe. Nthawi imeneyo tumwina kapena nthawi ya Odilo kuja kumachuka magalimoto ena chokuti galimoto ya Odilo ukapita ku ame pali magalimoto ena amachula kuti Odilo anayesesa Odilo oyo kugwira at least kugwira ntchito yabwino kugula magalimoto aku ame kapena zida zina ndi zina. Koma chimene mukuziwa inuyo ndikuba basi, palibe chimene chachitika. Ndiye mwina mukuopa koma palibe zokambirana atu. Ya nyanja iyi palibe zokambirana. Kalero Bakiri Muluzi anatengapo akubwalo kukhala ambassador waku Tanzania. Taina yake ni makumbukira ndiri mwana anakhalapo ndithu akubwalo. Anthu aku Tanzania akafuna kupita mmazi muja amakapempha office ya akubwalo ngati ambassador. Ndelero zatheka bwanji kuti muulamuliro wanu akapezeke kuti aku Tanzania akuchita kiremu kuti nyanja ndi yawo. Vuto lopempha mapempha munapempha nazo ndege nthawi ya Cyclone Freddy. Ndi anthu aja anabwera anakuchitani study, anaziwa kuti ndinu makape. Olo akakuopsezani palibe chimene mungapange. Nthawi ya Kamuzu this nonsense kunalibe. Nthawi ya Bakiri Muluzi this nonsense sizikanachitika. Chimozimozinso nthawi ya Bingwa Mutharika kunalibeko zopusa zangati zimenezi. Kaye nthawi ya Joyce Banda nzimayi anapanga zinthu zoopsa nzimayi. Ndipo Amalawi tiyeni ati zimuthokoza Joyce Banda. She stood
firmly kuteteza this country. Koma awawa kandi chani kaya china chilichonse sindiziwa china chilichonse ndi anthu akudikira nkhani ya nyanja kuti muchitepo comment. Iyi ni nkhani yonena kuti ichine maloya achina ngati phoya ajawo achina khama phoya kwafusa maloya ngati amenaji akuuza ni history kapena akuuza ni ndandanda wa zinthu mmene zinayendera nthawi imeneyo nthawi ya PP kalata imene inapita ku khoti, kalata imene inapita ku Sadiki au jina Tanzania sanabwere niya panayenera kuti Amalawi tigwirizane titeteze ziko ili. Otherwise ngati sitisamala ziko lino ndilozungulidwa ndi Mozambique, nanga Mozambique atabwera kuzatenga mbali yawo, Zambia atabwera kuzatenga mbali yawo, nanga Tanzania atabwera kuzatenga mbali yawo. Ziko lino silitapo siku lina muzamba kuti ziko lino latapo alese watenga kwawo chifukwa mbali yawo ukundi ku Zambia, mbali yawo ukundi ku Tanzania, ukundi ku Mozambiki. Maiko amene watangopangana kuti tikufuna tilitenge ziko la Malawi basi tathera pompoto. So likufunika asogoleri amphamvu osakhala manyaka iyaye, palibe zoopsezana bwana. Bon Klindo muziko la Meki pakana lero ameki sana alipire maofficers yawo. Kodi ntchito ilipo kwa basitu anthu anapanga kale mbera anasiriza apa mufuna muzinama za supplementary registration chipachiseko chitakupanani koma anthu simuona alipire pakana lero. 2025 tiona zisankho zokuti sizinachitike. DC mwana upsa kwambiri from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.